Níomh tá can caint meallar an roinnt san ailgéabar. Okay, dividing with ailgéabar. Suascarí seo bhí mar ag déáil le olrú, le gá sláine olrú, agus bhí ceisna a déchasúla seo, so bhí mar shampla an slán x móda 3 fá x móda 2. Agus dul ria mar iad ag scríomh amach an x móda 3 mar shampla an seo, agus x móda 2 an seo, agus formar x fá x sin x carnatha, formar x fá 3 sin 3x, formar 2 fá x sin 2x, agus 2 fá 3 sin 6. Agus an sin fiocha mar suas an ceithre terma sin stig sa bhosca, agus dúirmar, okay, le chéile go hiomlán tá x carnatha móda 3x móda 2x móda 6 againn. Just ag bailú na ceithre terma a bhí stig sa bhosca. Go hiomlán sin x carnatha móda 5x móda 6. Agus bin é ar freagra. Ach cad a thorlóg do mar rud é go bhfuil mar ag iarraigh tosnú le sin. Okay, tosnú le sin agus é a roinnt ar idir an slán seo nó an slán sin. Okay, a min ábalta é a roinnt ar ceann amháin agus an ceann eile á fháil mar an freagra. Chun stéimiid sin. No, I focail eile an féidirling an x carnatha móda 5x móda 6, an rud seo a roinnt ar x móda 3, cad a feidhmid. So seo an rud a feidhmid. Scríomid an bosca arís de bhór go bhfuil 3 terma ann, x carnatha, 5x agus an 6. Agus roinmid é ar mar shampla x móda 3. Okay, so scríomid isteach x carnatha an seo. So scríomhann tú an cócht is irde de x stig an seo. An sin scríomhann tú an tara seach, okay, an iver in éonar an sin. So tá mé can má sé a chur an seo. Agus an sin tá tú géirigh a obairmach cad é an dá terma seo a dhéanann suas 5x. Beidir go mbeidh ceithre x i ceann amháin agus 1x, nó 2x agus 3x, nó luúda 6x agus x. Dílis gut. But ní caihamid a bheith bortha faoi sin don nóméid, mar is féidir le na bosci eile dhéanamh amach. Féach ar an áit seo. Tá iscin go gaiigh é seo fáin x a bheith x carnatha, mar sin nílach rá amháin don áit sin agus sin x. X fa x sin x carnatha. De bhór é sin tá iscin go bhfuil x fá 3 chun a bheith 3x. Agus tá iscin an sin go bhfuil 3 fá rud éigin cáthairm le 6, so caiigh go bhfuil 3 fá 2 cáthairm le 6. Agus an sin is féidirling lína seach 2 fá x sin 2x. Agus is féidirling eáil 2x móda 3x simíonn sé suas chuig móda 5x. So mar sin is é an freagra don ceist x carnatha móda 5x móda 6 roinnt ar x móda 3 ná an rud a feidhmid an seo x móda 2. So sin é ar freagra x móda 2. Agus dearcasúla sin rud a bhí going ar gceis.